masih ada stok unit ready Avanza 2018 dan juga 2019 ya. Kita X dari PT Bluebird ya, X dari PT Bluebird, mobil bekas berkualitas X taksi seperti itu ya. Kita masih ada unit ready Avanza 2018 harga 110 juta, sedangkan 2019 harga 120 juta ya. Dan ini semua transmisi manual ya, semua transmisi manual. Avanza 1300 cc, AC double blower, dual VVTi, dan juga mesin penggerak roda belakang ya, seperti ini. Dan ini sama seperti Avanza tipe E pada umumnya ya. Sama seperti Avanza tipe E, cuma bedanya kalau Avanza tipe E dijual dari Toyota ke masyarakat umum ya. Kemudian juga untuk Avanza tipe E ada maticnya, sedangkan kita hanya manual seperti itu.